الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Allah subhanahu wa taala Romzan macot beca beci fotá goijjé, musolmanoré nosrot goijjé. Éçe bútore Bodoror lorai, Fathe Makka. Aijja añára Fathe Makka keéngorí fotá óiye dé Makka, yíanor babote sai. Hon Makka, Fathe Makka hoó dé yían ki Fathul Mubin. Allar mazé endilla nosrot goijjé dé, ze Makkattú musolmanoré bair goijjé, é Makka Allar mazé fotá gorá bái. Ze siccán añárattú zanon sá, hás gorí ze tará decóttu bair óiye, ze decóttu bair óiye, é decór mazé gólibolla niyot tákon, añárar nobi aláihis salátu wassalam Makkaré hétab goríyeré neelot diya hoódde, ó Makka, tuñí mor bicí adoijja Makka, أحب البلاد، لو أن قومي ما أخرجوني ما خرجت. Koume zodi more no neelaito, Makkattú no neeltam en dec. Añárar koume yián hoór, entú de asé no neelaito, no neeltam edún aziyot. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modinat zai keéngorí louthi aibó de, keéngorí fotá goríbo de yián dilot. Yíanor sobob óiye dé, tará Kurecc loiyóre zettót Sulhe Hudaibiya óiye, 6 hijirit Modinat zaiyóre 6 bosór baade umra goittó aiccé dé éçe góilto no der. Góilto no der dé éçe ettefak óiye, tuáñra e bosór umra gorí no faribá, ar mottó aibá, kintu tuáñrattú endilla endilla gorí sola foribó. En hoiyé dé éçe falana kobila, zar kobila, zedún kobila asé, Kureicor fúañti óito mone hoilé ói faribó, Muhammador fúañti óito mone hoilé ói faribó. Éçe añárar nobi aláihis salátu wassalamor fúañti óiye dé kobila óiye dé Khuzaa, Kureicor fúañti óiye dé Banu Bakr. Ítara duní kobila uggúa kuar mazé giyé dé éçe tará hoijja ói giyé, fasad ói giyé. Kureice keén goijjé, ítarar ettefakore báñgi felai, ítarare saman diyé. Ettefak di lorai noón, aró Kureice ítarare saman diyé raitor hálotot, zettót hoijja dhoóñr ói zargói. Khuzaar boro Amr ibne Salem íbaye 40 manúic loi añárar nobi aláihis salátu wassalamor éçe giyé. Zaiyóre hóbor diyé, añárar nobiye hoódde, "نصرت يا عمرو بن سالم", tuñí nosor faiba hoói añárar nobi aláihis salátu wassalame ítaralla lorailla bóliyore toiyar gorér. Kintu Mokkar mazé Abu Sufiyane ót faiyé, ítara wada hélaf gorí felaiyé dé. Aiyóre Modinat añárar nobi aláihis salátu wassalamor éçe aái, ettefakore ar mottó noiya goríbolla sar, añárar nobi íbare ar muk no de. Abu Bokoror éçe zai saiyé, Umaror éçe zai saiyé, Ali ibne Abi Talibor éçe zai saiyé. Ali ibne Abi Talibe mocuwara diyé, hoódde tuñí endilla amonot táibolla Allar nobittú mocuwara só, dehédde íbar aáyan kamiyab no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam lorailla bóli toiyar goitté goitté 40,000 manúic toiyar óiye. Subhanallah, eçe toiyaror din sahabar bútore manúic uggúa giyé siñçí ekkán loi, maiyafua uggúar áte Mokkar mazé hóbor di feçar. Musolmanor bútoror manúic íbar nam óiye dé Hatib ibne Abi Baltaa. E hóbor yián Allar ottú hóbor diyé añárar nobi aláihis salátu wassalame. Manúic maiyafua uggúa siñçí loiyóre Mokkar maincóre hóbor dibálla zar, íballa manúic di feçai, íbare loi ainné. Hone di feçaiyé hoóde fálana. Íbare hoiyé, tuñí ettór ham ká goijjó? Hoóde aññí uggúa Mokkar mazé añár aila asé, ítara honikka saásiti goróiya nái, ekkána ítarare húciyar goríbolla bóliyore siñçí di feçaiyum dé. En hoiyé ar Umore hoódde, more ejazot de, íbare ekkána haçi felaibólla, nifaki goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, eri do, íba Bodoror lorair mazé córik óiye dé uggúa manúic. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 10,000 manúic loi rastattú, Modinattú Mokka aái zargói. Abbas ibne Abdul Muttalib, añárar nobir sasa, subhanallah, ho bosór óiye? Fatha Mokka óite 8 bosór, Mokkar mazé 13 bosór. Toóu Islam no ané. Añárar nobi aláihis solátu wassalam ibáre, ibá Mokkar mazé háji ókkolor hídmot goríbou, enten ijazot saiyaré ibáre ijazot diyé. Bouwe hoódde, tui eto, edodin fan Muhámmod gom hoós, Islam no anos, héen hoiyar hoódde aigiyó duní zone zai, Islam ainto aiyér de eçé, oddók rastar mazé añárar Rosúl aláihis solátu wassalamor lói lot fai, din Islamoré kobul goijjé. Marra Zahran hoóde ekkán zaga Mokkattú 22 mail, 22 kilómitir dure, eddurór mazé, bahror eddur, yáto ekkána baade, eddurór mazé Rosúlullah sallallahu aláihi wasallam tará lami. Lamiyoré keén goijjé soó hondilla fíkra, Rosúlullah sallallahu aláihi wasallam sahába ókkolóre hoódde zar buitte ze uin dóro. Ezzon uggúa uggúa uin dóraile 10,000 gán uin. 10,000 uin ín dehíyoré Mokkar manúic ítarar ammúk fool ói giyói. Abu Sufiyan loi, Hakim ibne Hizam loi, Budail ibne Warqa, ítara tiní zon hóbor sar ín ki keén ódde eçé. Edún uin dehá zar, ezzon ar ezzonoré hoór ín hoón, ín hoóde fálana, hoóde edún, ítara hoóde edún no. Rosúlullah sallallahu aláihi wasallamor sahába ókkole ítara tin zon hóbor sar de ítararé dórill. Dóriyoré Abbas ibne Abdul Muttalib lot faiyar Abu Sufiyanoré hoódde, yá óile ekkán Islam loi an. Hoódde tóile añí Islam kobul goríyum. En hoói ibáre Rosúlullah sallallahu aláihi wasallamor eçé loi ainné. Añárar Rosúl aláihis solátu wassalam e Abu Sufiyanor Islamoré kobul gorí, hoódde ibáre fálana zagar mazé ekkána gorí, musolmanoré aza gorér de ín dehíbolla bon goríyoré eró. Ibá dehér sahába ókkolor ham, keén keén goríyoré, hondilla toiyar, hondilla kuwot wala, keén foran dóiya ín dehíba, dhorai giyé goi. Toi Abbase hoódde, ya Rosúlullah, hoódde manúic ibá ekkána fohórai fosón goré, ibá boro manúic. Ibálla kessú endilla hotá ókkol, zaga ókkol rakó. Tóile awaz dedde, hoódde Mokkar maincóre hóbor do, ze Abu Sufiyanor góror mazé góli faijjé ibá amonot aibó, noóile añára aiyír. Ibáttu yá. Ibá ziyán sailé yían faiyé. Hoódde ze Hérom Córifor dháke táibo, ítara amonot táibo. Ze zar góror mazé góli bon gorí tá, íta amonot táibo. Rosúlullah sallallahu aláihi wasallam Zubair bin al Awamoré mikkáttu bouthale di feçáiye, muhájir ókkol loi hijunor ikkáttu, Khalid bin Walidoré ar hodún kobila loi Hérom Córifor dháke goríyeré bouthale di feçáiye. Saad ibne Ubada Mokka Ansari ókkol loi Modinar manúic ibáre loi bouthale gorí di feçáiye. Taráre hoiyé de, hóbordar, larái no goríba. Ze larái goríba, ítarar loi larái goríba de, noóile larái no goríba. Rosúlullah sallallahu aláihi wasallam Mokkar fotá goríbolla hondilla Allar kuwot, hondilla izzot, kodor. Mokkar manúic ammúk, tará totomotot fori giyói raitor hálot, dhooror mazé. Añárar nobi aláihis solátu wassalam e izzot, e azmot yían dehí, matáre mikká gorí, zaimoré mikká gorí Allar taazim gorér, khucú gorí, tawadu goríyeré Kuranor tilawot gorér, Suratul Fath, "Inna fatahna laka fathan mubina", ibá Kuranor tilawot gorér. Khalid bin Walid zadde eçé, ítara Banu Bakr, Banu Haris, tará dol ói larái goríbolla sar. Larái cúru goijjé. Kintu Khalid bin Walid Allar kuwot diyé de, Saifullah, Allar teluwar. Subhanallah, zedún larái goijjé, zedún kamiyab óiye, uitará hóri giyé goi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñra beggún amanot, sairgúa manúic, duwá maiyafua, ítara Kaaba Córif dóri táile údda taráre haçi felaiyum. Ítara endilla hamol goijjé. Subhanallah, Kaaba Córif dóri táikke de Ibne Khatal íbare durot haçi felaiyum. Ar Maqis hoóde íbare yó haçi felaiyum. Duwá manúic Abu Jahlor fua Ikrima loi Ibne Abi Sarh, ítara duizon luki luki táikke. Ahérottú amol loi ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor eçe aiyóre Islam kobul goijjé. Subhanallah. Abu Jahlor fua Ikrima Islam aní Ziín golot óiye, zedún ham ókkol goijjé, yáttu aró Islamolla aró bec hídmot ókkol goijjé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hijún hoóde zagat Masjid al Fathar eçé bouthare tháikki. Thákiyoré muhajir adde ansar ítara beggúnor muúntu, beggúnoré loi mosídot golér. Hajar Aswador eçé zai, suma di Kaaba Córifor towaf gorí, ya eçé bútore Kaaba Córifor ata hañsé 360 bút, subhanallah. 360, uggúa uggúa loi, laçí loi, جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد, en hoi. Uggúa, uggúa, uggúa beggún félai diyé. Yar baade Kaaba Córifor górot, Allar góror sabi zattú asé íbaré Usman ibne Talha íbaré dhahái. Kaaba Córif kúli, éçe yó saádde bout bút ól sura, Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalam, tarár sura loi bút banaiyé. Endilla hoitoror bút banaiyé, beggún báñgi félaiye. Báñgi eçé bútore nuwas foijjé. Nuwas foriyóre sairó kuna zai tokbir foijjé. Tokbir foriyóre ya neeliyóre duniyar manúic beggún intezar gorér. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, يا معشر قريش، إن الله قد أذهب عنكم نخوة الجاهلية وتعظمها بالآباء. Allar jahiliyotor nara, ítarar fokhorai, ín beggúnoré logiyé goi. Manúic hoóde ín boni Adamor, en hoi Kuranor ayat ibá telawot goijjé ken, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Manúic beggún ek borabor, tuáñrare dhoilla bodhoilla nosol banaiyé dé, ín ekzone arekzonoré sinibálla, لتعارفوا, tuáñrar bútore uibá boro, zibáye tokwa hásil goijjé íba Allar ikká bicí mukarrom. En hoi, ítarare hoódde, يا معشر قريش, aññí tuáñrare ki goríyum fanlar, إني فاعل بكم, ítara hoódde خيرا، أخ كريم، ابن أخ كريم, bála báibon ó tuñí. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, aññí tuáñrare uo hotágan hoói, ze hotágan Yusuf alaihissalame báiyaindóre hoóil, ki hoiyé? لا تثريب عليكم اليوم. اذهبوا فأنتم الطلقاء. Honó ocubida nái, aññí tuáñra beggúnoré maf gorí di zoogói. Subhanallah. Hon ziíne zula fidhor uore dil, fattór maijjil, sef maijjil, lou lang gorí felar, ítarare aijja maf gorí di felaiyum. Abu Talib Kaaba Córifor sabi ókkol zettót loito sar, Usman ibne Talha zattú accíl íbaré hoódde sabi lo, aijja din يوم بر ووفاء, Islamor din aiccí, wafar din, adil insafor din aiccí. Mokkar fotá Allar mazé ken izzot gorí, zettót Mokkar fotá óiye Ansar ókkole dhorar. Añárar nobiye to alaihissalatu wassalam Mokka fotá gorí felaiyé. Nizor decór mazé tái zaibou, añárar fúañti nozaibou, ene tará ezzon arzonoré hotá ól hoór. Í hotá iín ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Kuranor tilawot gorédde eçé, dua gorédde eçé fúner. Dua gorí baade hoódde taráre, tuáñra ki ki hoiyó? Hoitó nosar. Ki ki hoiyó? Toi taráre hoódde, معاذ الله، المحيا محياكم والممات مماتكم. Zindigi tuáñrar fúañti, mout ó tuáñrar fúañti, en hoi taráre tosolli diyé. Yar baade manúic beggún loiyóre beyat goijjé. Maiyafuain ítarar loi beyat goijjé, kintu musafa no goré. Abu Bakr Siddiqe nizor bafore aner beyat goríballa. Yani hotá ziyán óiye yían loi ettefak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñr en bura murobbire górot raáite aññí aitam yían bála noóito né? Subhanallah, hoddúr izzot só. Hoódde keén, tuáñr ikká keén, tuñí keén maincór ikká zaiba? En hoói Rasulullah sallallahu alaihi wasallam íbar sinare dóriyóre nisile ói hoódde, din Islam kobul goró. Subhanallah, bura manúic íba. E nobir hotá yián fúni din Islam kobul gorí félaiye. Duniya yíanot sahábar bútore bafó musolman óiye dé, maiyó musolman óiye dé, fuain, nati futi beggún musolman óiye dé, Abu Bakr Siddiqor ek gór. Baf, ma, Fuain sai, nati futi beggún musolman, Allar te en ekram goijjé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Abu Bakarore mubarakbad diye, tahniya diye, baf Islam ainne de iyanor mazé. Yar baade Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé 10 dinottú aró bec táki, ítarar din Islamor babote boyan goijjé. Aró Mokkat hoçé hoçé but asé, ín beggúnor ikká sahaba di feçai, zedún gujja accíl, but fuza gorí de, ín beggún báñgi félai. Allahu jalla wa ala. Hondilla fata, manúic uggúa aiyóre Islam kobul gorí, hoóde añí wada gorír Islamor hijrotor, ibáre hoóde ar hijrot nái, Mokka fata ói giyé, ar tuáñrattú Modina zana foribó, zar zar górot tete tái faribá. La hijra ba'dal yawm. Mokka Islamor dec boni giyé goi, Modina Islamor dec. Kafer ókkole sai tákkil de, hoóde Muhammode dawot de din bála óile, ítarar kobile kobul goríbo, noóile ítarar kobile furaito noóibo, añárattú ar ítarar, ebe ítarar loi lorai gora noóibo. Yá zettót Muhammador guccí Mokkawala beggún din Islam kobul gorí félaiye. Yá bar kulor zedún manúic ókkol asé ítara dhai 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 afwaja din Islamor mazé golér. Dhoóñr fothe mubin Allahu jalla wa ala diye. Allahu subhanahu wa taala añárare endilla gazawat inottú faida durus loibolla toufik douk. Añárare Allar mazé endilla fothe, beci kimoti fothe mubin añárare douk. Allar mazé nosrot douk. Dini Islamor bouthare bulon goríbolla decót. Islam loiyóre, din loiyóre solibólla beggúnore ekattha ói ek bouthar mazé Allar dinor nosrot goríbolla añárare toufik douk. Allahumma ansurna. Ó Allah, añárare nosrot goró. Ó Allah, tuñí ezzon kafi, tuñí ezzonor hikmot, tuñí ezzonor kudrot, tuáñr uore iman, tuáñr uore borosa. Ó Allah, añára beggúnore kuwot do, añára beggúnore nosrot goró. E zalim ókkol ze tará musolmanore aziyot diye, tazib goijjé, neelaiyé, ó Allah, yáttu aró dhebolor dhebol ítarare saza do, duniyait ahérotor age. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.